iweight yamazwi owathethayo inkulu ngohlobo lokuba ilizwi nelizwi olithethayo linamandla okuphilisa both lo uthetha kuye nawe wena mntu uthethayo. Amen. Linamandla okuphilisa nokutshabalalisa ilizwi elinye nelinye olithethayo. Litshabalalise luthetha kuye, ubhekise kuye, liphinde litshabalalise kwa wena mntu uthethayo. Kanintsi thina xa sithi amazwi ethu ayatshabalalisa, ayakha, ayachitha, ayaphilisa, sube sithetha ngento yoba ayakha, ayachitha, ayatshabalalisa kulo sibhekise kuye. Singayijongi into ethi ayakha, ayachitha, ayatshabalalisa nalapha kuthi thina bathethayo, ngoba le nto ihlwayelayo uyayivuna. And amazwi can be the seeds. Amazwi owathethayo omlomo wakho angaba ziyimbewu oyihlwayelayo in the womb of time ezawuthi ibuyele kuwe ngomso. Abalulekile amazwi owathethayo. Abaluleke ngohlobo loba uyawugwetywa nangawo amazwi owathethayo. uThixo naye ukubamba ngelizwi nelizwi olithethileyo aqiniseke into yoba liyafezeka kuwe. Nkosi yam. Nentsikelelo ilele emazwini athethwa ngomlomo, nesiqalekiso silele kumazwi athethwa ngomlomo. Abaluleke so much amazwi athethwa ngomlomo, nditsho neyeza leyeza alisebenzi lingathethelwanga. Maxhosa naxa kuthakathwa kuyathethwa. Yiyo loo nto nathi sinikwe isixhobo esinamandla elukholweni esingumthandazo. And umthandazo ngamazwi athethwayo ebhekiswe kuYehova uThixo ngokholo. Umthandazo ngamazwi. So abalulekile amazwi. Namhlanje ndifuna ukuthetha kwakhona ngomyalezo ebendinokuthi xa ndinikeza isihloko sawo, yenza okudingekayo kwimeko nganye ojongene nayo. Amen. Sukwanela nje ukuthetha ngemeko ngoba siyithethile last time sathi amazwi owathethayo emekweni okuyo asichazele into yoba uyawuhlanguleka na kuloo meko okanye uzawuphetha useyela. But kwakhona kubalulekile ukuqaphela isenzo sakho kwimeko nganye. Amen. Hallelujah. Amen. I-response yakho kwi-situation ne-situation odibana nayo ebomini yiyo ekwadetermina nento yoba uzawuhlanguleka na kuloo meko okanye uzawuphetha useyela. Yenza kwimeko nganye ngohlobo olufanelekileyo. Lukhona uhlobo olufanele imeko omele ukwenza ngalo ngokwemeko nemeko odilana nayo. Amen. And ukungazi uba mawuthini emekweni kungenza into yoba mawuphethe uphelela emekweni. Xa ungazi uba how to respond in a particular situation, you will end up being swallowed by that situation. Your response is important to determine into yoba uyakoyisa okanye uza koyiswa. Nkosi yam. Amen. Amen. So kwazoma ukwenze kwimeko nganye yobomi. Make sifundeni izwi lenkosi ke ngoko kwincwadi yeNdumiso, iNdumiso 46 verse number 1. Sime ngenyawo as we read Psalm 46 verse number 1, only verse number 1. Psalm 46 verse 1 sesiyafunda ke sime ngenyawo zethu. God is our refuge and strength, a present help in trouble. uThixo ulihlathi, uligwiba kuthi, ezimbandezelweni ufumaneka eluncedo kunene. Amen. Amen. uThixo ulihlathi. Xa kusithwa ulihlathi kuthetha ukuthi uyindawo yokubalekela. Nkosi. Akuthethwa ukuthi ulihlathi ngokohlobo loba kuthiwe nansi forest, nansi indawo enemithi, kodwa kuthethwa nje ukuthi uyindawo yokubalekela. Enye inguqulelo ingathi usisiphephelo sethu. Amen. Hallelujah. Amen. Kuphinde kuthiwe uluncedo, funde mama,
bese ndifake undikhoyo. Oh, okay. Yes, khawuyifunde undikhoyo yonke ke. uThixo ulihlathi nenqaba yethu. Yes, ma'am. Ngexesha lenkathazo uluncedo oluhlala lulungile. Hallelujah. Ngoko ke asoyiki lutho. Amen. Nokuba ihlabathi lingazamazama. Amen. Baba apho ke mama. Bawo izwi lakho lithembekile, linyanisile, liyinyaniso. Siyakubulela ngalo, thetha ngalo namhlanje uncede ubomi bethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Xa kuchazwa uThixo kule ncwadi sigqiba kuyifunda, kuthiwa uyindawo yokubalekela kwethu, abe yinqaba yethu, abe yimpendulo ehleli ikho ngamaxesha embandezelo. Amen. He is a present help in times of trouble. Amen. uThixo lo uluncedo lwakaloku kwixesha lengxaki. Uluncedo oluhlala lukhona kwixesha lengxaki. Amen. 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 Ithetha ukuthi loo nto nakoluphina uhlobo lwengxaki, uThixo uhlala eluncedo olufumanekayo. Oh, yes, Lord. Xa udiagnoswa ngugqirha uza kuxelela into yoba unemeko okanye unesigulo esithile, mhlawumbi awuphilanga, aprescribe uhlobo lwechiza neepilisi omawuzifumane ngokwasi sigulo unaso. Yes. But xa kusiziwa kuThixo kuthiwa yena ululo uncedo kwiimeko zonke. Amen. Uba ngaba kubizwa nje ingxaki, uThixo uluncedo olukhawulezileyo nolukhoyo Hallelujah. kolo hlobo lwaloo ngxaki. Noba ngaba yeyaluphina uhlobo, he is our present help Yes, in Lord. times of trouble. Amen. Any kind of trouble. Kungahluka i-treatment ye-TB kwi-treatment ye-sugar diabetes, kwi-treatment ye-HIV and AIDS, yahluke ngokohlobo lwengxaki nesigulo. Kodwa uThixo yena uluncedo kwiingxaki zonke. Amen. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Le nto ikwabonakaliswa ligama awalinika uMoses. Mhla uMoses wayebuza Hallelujah. phaya kwincwadi ye-Exodus chapter 3 verse 14, esithi uMoses, ndiyawufika ndithi ngubani lo Thixo undithumileyo koonyana bakaSirayeli? Waxa ephendula wathi jonga, uzufike uthi Hallelujah. ndinguye endinguye. Yes, my Uthi kubo Jesus. undinguye undithumile. Glory to God. Ela gama lithi ndinguye kuthiwa it is his personal name. Hallelujah. Ligama lakhe ncakasana. Nkosi yam. Eli gama lithetha ukuthi self-existing God, nguThixo ophila engaxhomekekanga ntweni, engoyamanga nganto, ezimele yena yedwa, usuka abe ngulowo umdinga uba abe. Hallelujah. Thank you, Jesus. So ela gama nje lodwa lisinika i-character yoThixo esimnqulayo. He is not limited by any situation. Akabekelwa mgama namda, akaxhomekekanga nasexesheni, akaxhomekekanga ezintweni nasendalweni. UnguThixo sesingekho thina. Nkosi yam. Amen. My Jesus. Ndinguye xa esithi ndinguye ukwathetha ukuthi ndiza kuba ngulowo nifuna ndibe nguye ngokweemeko zenu.
ngamanye amazwi Siyabulela. akanangaleko akanangqibeko akakho limited by anything in anyhow. Hallelujah. My Jesus. Ukho ndaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Thank you, Jesus. Yolonto amagama aye abizwa ngawo uYehova, ngoba eli gama lithi ndinguye liye laphetha lishwankathelwa labhalwa ngohlobo, ngoba ngokwesiHebhere xa esithi unguye lowo anguye, kwaphethwa kubhalwa igama elingenazivowels. Xa libhalwa eli gama latolikwa okanye la pronouncwa as Yahweh. Yahweh. Igama likaYehova uThixo nguYehova. Yahweh. Yahweh. Xa uthi Yahweh ubiza igama likaThixo. Amen. Amen. Lo uhlala ezulwini. Hallelujah. Lo ungumnikazi wendalo yonke, igama lakhe nguYahweh. Ngundinguye. Hallelujah. And kuthiwa elekokuba uphefumla ubiza igama lakhe. My Jesus. Ngalaa mini yokuqala wawuphefumla esibelekweni sikamama wawusithi nangoku xa uphefumlayo, xa kunomanyela isandi sentliziyo yakho, sibiza uThixo. Namhla usifa uzawutsho uthi uThixo. Hallelujah. Ligama likaThixo. My Jesus. Kuthiwa babesithi xa bebhala amaYuda ngenxa yento yoba wathi eli ke lingcwele, Nkosi yam. wathi ze liphathwe ngobungcwele. Kuthiwa babethi naxa belibhala ebebeka igama elinye akahamba ayohlamba, Nkosi yam. abuye abhale lesibini aphinde ahambe ayohlamba, abuye abhale elinye ayohlamba ade ahlamba ade aligqibe igama likaThixo kube siqondo uba andifanelekanga. So onke ngokamagama aye waphetha ebizwa ngawo uYehova, ibe ngamagama achaza ukungenelela kwakhe kwimeko nganye Hallelujah. yomntu ngamnye othe wane-encounter noThixo. Nkosi. Yolonto igama yena azibize ngalo leli lithi kodwa kwaphetha ukuzaleka amagama aye waphethe ebizwa ngawo ngabantu kuba bembone kwiimeko zabo. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Waphetha uThixo ebizwa ngamagama wahlukeneyo kuba ulowo nalowo waphetha embona uThixo kwimeko yakhe ngohlobo oluthile. Incwadi ye-Exodus chapter 17 verse number 15 kuthiwa uMoses wathi akube embonile uThixo eloyisweni uThixo wabanika lona xa babesilwa neentshaba, waphethe sithi Exodus 17, and Moses built an altar and called its name the Lord my banner. Hallelujah. Xa ifunda kundikhoyo ithi chapter 17 Exodus verse 15 uthi uMoses wenza iqonga lamadini isibingelelo, wathi igama lalo ndawo kundikhoyo intshinga yam. Ithi kwesinye isiXhosa ibhanile yam. The Lord my banner. AmaYuda ke wona ngesiHebhere ayesithi Jehovah Nisi. Hallelujah. Nkosi. Amen. Hallelujah. Asebenzisa elagama azichaze ngalo wathi ndinguYehova ndithi uthe ndinguye. Yes. Undinguye uthetha ukuthi Yehova ndithi. Yes. Ngoba bathi ke bona uMoses xa embona emnika uloyiso ezintshapeni uMoses
wathi uyabona ke ngoku kule ndawo kuyakwaziwa into yoba uYehova uyintshinga yam. Hallelujah. He is Jehovah Nisi. uYehova intshinga yam. Nkosi. Hallelujah. Amen. Ngamanye amazwi nguYehova uloyiso lwam. Glory to Jesus. The Lord my banner. Jehovah Nisi. So xa usithi Jehovah Nisi uyeva avakalelwe. Ungathi xa usemekweni apho udinga uloyiso uthi I need Jehovah Nisi. Amen. Hallelujah. Amen. Kwakhona iBhayibhile ithi pha kwiGenesis 22 verse 14 uAbraham wakhe isibingelelo naye xa wayecelwe okanye yalelwe ukunikela ngonyana ekwakungoyena wayemlindele emthanda emnikwe nguThixo ngoSara umkakhe. Kwaphinda kwathiwa makanikele ngaye. Waba nokholo uAbraham lokokuba uYehova uya kuzibonela isibingelelo nedini. Waxa efika kuloo ntaba yaseMoriya ezawunikela ngonyana, uThixo nyhani wabonelela endaweni yonyana kwavela imvu ibambeke ngeempondo etyholweni. Yes, my Jesus. Wathabatha yona ke uAbraham watsho wanyusa isibingelelo. Esasibingelelo sasizawubekwa kwakuzawubekwa kuso uIsake sabizwa ngegama elithi Jehovah Jireh. How Nkosi yam. Jehovah Jireh. The Lord my My provider. provider. Entabeni kaYehova kuyabonelelwa. Hallelujah. uYehova ngumboneleli. Hallelujah. Nguye ondibonelelayo. Oh, yes, my Kuba ngaba God. udinga ukubonelela kukaThixo kwizidingo zobubomi. You Hallelujah. can name him Jehovah Jireh, the Lord my provider. Hallelujah. Inkosi yobonelelo lwam. Oh God. Inkosi endibonelelayo kwizidingo zobubomi. Watsho naye uAbraham ngaloo mini. Xa udinga impiliso ungathi kuye unguYehova Rafa, unguYehova Rapha, uThixo osiphilisayo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. The Lord our healer. He Hallelujah. forgives our iniquities and heals our diseases. Itsho pha kwincwadi yendumiso 103 verse number 3. UnguThixo osiphilisayo. Amen. UnguJehova Royi. Loo nto ithetha ukuthi nguYehova umalusi wam. Hallelujah. Phaya uDavide xa wayesithi kwindumiso 23 nguYehova umalusi wam wayesithi Jehova Royi. Xa uthi Yehova Hallelujah. Rohi uthetha ukuthi Yehova ongumalusi. Nkosi engcwele. Thixo ongumalusi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kwakhona xa usithi Yehova Shalom uthi uThixo uxolo lwam. The Lord our peace. Pha kwincwadi yabagwebi uGideon wakhe wamakhela isibingelelo uYehova wasibiza ngegama elitshoyo ukuthi unguYehova uxolo lwethu. Yes, my Jesus. Nguyo sinika uxolo. Jehovah Shalom. Jehovah our peace. Hallelujah. Amen. Kwakhona xa ufuna ukuthi unguThixo umngcwalisi wethu uyakwazi ukuthi kuye unguYehova Mikadesh, our sanctifier, unguThixo osingcwalisayo. Amen. Exodus 31 verse number 13 unguYehova umngcwalisi wethu. The Lord our sanctifier, nguyo senza ngcwele. Xa usithi wenza ngcwele amakholwa uthi Jehovah Mikadesh, nguThixo singcwalisayo. Hallelujah. Kwakhona xa ufuna ukuthi nguYehova Shama, ithetha ukuthi nguYehova ophaya, nguYehova okhoyo. The Lord is there. The Lord is present. Amen. The Lord is there. nguThixo okhoyo. Jehovah Shama. Ezekiel 48 verse number 35 ngamagama aye waphethe saziwa ngawo uThixo Yes, my Lord. ngamaSirayeli emveni koba yena ethendi nguYehova. Bona bamane begcwalisa kuba ezityhila Hallelujah. bambona bajini uyaphilisa. Hallelujah. Oh ngulo Thixo ubonelela izidingo. Hallelujah. Hayibo ngulo Thixo uluxolo lwethu. Hayibo ngulo Thixo uyintshinga yethu. Hallelujah. Ngulo Thixo singcwalisayo. Hallelujah. Amen. Uphethe saziwa ngaloo magama. Kwakhona kwaphinda kwathiwa unguYehova Tsikenu. The Lord our righteousness. Ububungcwele kuthi
unguyehova tshikeni, uJeremiya 23 verse 6 kuthiwe phaya unguyehova tshikenu, unguthixo obubungcwalisa bethu. Amen. The Lord our righteousness. Ungathi xa uSathane ekugweba ngesono sakho sayizolo, uthi hayi uphazamile ngoba uThixo nguye ubungcwalisa bami. Amen. I serve Jehovah tshikenu, uThixo wobungcwalisa bami. Hallelujah. Kwakhona kwaphinda kwathiwa xa ebizwa uJehova Sabaoth, uYehova wemikhosi. Yeah. Xa usithi Yehova Sibaothi, uthetha ukuthi Yehova wemikhosi. Hallelujah. uThixo olawula imikhosi yasezulwini, Inkosi engcwele. uThixo olawula imikhosi yengelosi, imikhosi yengelosi zezulu zokulwa ziselulawulweni lwakhe. Amen. Jehovah Sabaoth. Hallelujah. Kuthiwa ngenye imini, ngalaa mini uYesu wayengcatshwa, ikho ngalaa mini uYesu wayengcatshwa, zazimile Hey, Nkosi in yam. attention iingelosi. Kwafuneka uYesu athethe izwi Nkosi. ukuze singatshabalali. Zazimile zilindele nje izwi olubulithetha. Nkosi. Ngelaa xesha uPetros avakalelwa akhupha ikrele enqumla indlebe yotshaba, uYesu yena wayejonge imikhosi yasezulwini Nkosi yam. eyayiredi ukumlwela nokutshabalalisa ihlabathi ngenxa yakhe. Hey, Nkosi yam. Ilindele nje athethe izwi imikhosi yasezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. So unguyehova ophethe imikhosi Nkosi yam. yasezulwini. My Lord. Hallelujah. Jehovah Sabaoth. Kwakhona kuthiwa njengoba sisithi igama, personal name likaYehova ngubani? Ubani? Yehova. The personal name of our God nguYehova. Amen. Yahweh. Amen. But ngenxa yokuba wayemana ukuzityhila ke ngoku kwimfuno nezidingo, baphetha bemnika onke la magama, namanye manintsi amagama kaYehova uThixo eBhayibhileni. But kwakhona kukho igama abaye baphetha belisebenzisa kakhulu ngokuhamba kweminyaka nobudlelwane bamayuda naye, lesiHebhere elithi Adonai. Xa besithi Adonai bathetha ukuthi master. Okay. Eli gama lithi master yititle ke ngoku. Amen. Amen. Yeah, yititle. Igama personal name Yahweh. Then uAdonai umaster. Nkosi. Yititle kaThixo ke ngoku le kuthiwa Adonai. Yiyo loo nto sometimes xa bedibanisa igama lakhe bebesithi Yahweh Adonai. Yehova Thixo wam. Yehova my master. Yehova Nkosi yam. Amen. Xa uthi Yahweh Adonai uthi Yehova Nkosi yam. Amen. Umaster ke ngumlawuli, Yes. yi-landlord, Amen. ngumnikazi izinto zonke. Xa uthi Adonai uthi mnini zinto zonke, uthi mnikazi wobomi bakho, Amen. mnikazi wendalo. Amen. Adonai, Adonai. Uyakwazi ukhala ebusuku zimelene nawe iinzingo zobomi, ubize kuAdonai, Amen. uThixo wendalo yonke. Hallelujah. The landlord, our master, siwa ngobuso ezinyaweni zakhe, ungumlawuli wezinto zonke. Glory to Jesus. Ndoda ndiyawathanda la magama yandisikelela. Mhlawumbi xa nimane niwevelizwa nicinga zizilwimi. I'm telling you today ukwenzela ufunde, ukwenzela xa ureacta kwimeko nemeko ukwazi ukubiza uThixo ngokwemeko kuyo. Hallelujah. Ndanimane ndivana Yes, my God. ndinika la magama namhlanje. I can share this with you in a writing, uyifumane le sermon yanamhlanje ibhaliwe ukwenzela uba uthi xa uthandaza uzikhumbuze. Yazi thina abantu bafundiswa itheology siba ngathi siyadlisela,
xa simane ukuthi Adonai, Adonai, libango lakho nawe, libango lakho nawe. Amen. Mazi uThixo qubuda, Yeah. Yeah. kwazi ukwahlula uThixo negama likaYehova uThixo. Yes, my Jesus. Ulahlule kumagama onke ngokuba linamandla, libalulekile. Amen. Adonai, our master. The Lord, our master. Adonai. Hallelujah. Amen. Amen. Phaa kuJeremiah 32 verse number 33 verse 2 kulapho nofumana khona indlela achazwa ngayo uAdonai. Hallelujah. Yatiphethe ukusetyenziswa kakhulu eligama lithi Adonai, Lord, Master, Master, Lord. Isetyenziswa kakhulu nangaphezu kweligama lithi Yahweh. Ngenxa yento yobana bebeloyike eligama kubhetele nje ukuthi Nkosi yami, Mhlekazi. Amen. Ya xa usithi Adonai uthi Nkosi yami, Lord, Master. Hallelujah. Amen. Mnikazi wobomi bam, mnikazi wendalo yonke. Phaa kuJeremiah 33 verse number 2 that says, the Lord who made it, the Lord who formed it to establish it, the Lord is his name. Kuthiwa kulaa ndawo xa itolikwa laa ndawo ngesiHebhere from the Hebrew translations zeBhayibhile, kuthiwa phaya kuthethwa ngoThixo, the Lord who made it. Owenzileyo, wakubumba, wadala, wakuseka, umnikazi, the owner. Amen. Amen. Yeah. Amen. Umnikazi. Yes, Lord. Umnikazi. Umnini ndawo. Adonai. Adonai. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Then kuphinde kuthiwe xa echazwa uThixo ke ngoku sithe igama lakhe nguYahweh, ititle yakhe nguAdonai. Amen. Amen. Then ubuthixo bakhe, ngoba le nto ithi Thixo ifana nale nto ithi apha kuthi mntu, yikhategori yakhe ubuthixo. NoSathana kuthiwa unguthixo walapha. Nezinto ezinqulwayo ngabantu which are demons, kuhambe kuthiwe ngoothixo, zizithixo. Amen. Amen. So xa kuchazwa ikhategori kaThixo kuthiwa El. Amen. uThixo ngesiXhosa thina sithi Thixo, amaYuda ona ayisithi El. And xa esithi El, eligama lithi El alithethi nje ngoYehova umdali nomnikazi wendawo, likwathetha nangaso sonke isihlalo sobukhosi nokongama kukaYehova uThixo emazulwini. Eligama lithi El liyasetyenziswa nasekuthetheni ngeengilosi zasezulwini, ngoba lithetha isininzi, likwi-plural xa lithi El. Lithetha ubuthixo bukaThixo kunye nayo yonke into yasebuthixweni. Yandiva le? Amen. So yiyo loo nto neengelosi zakhe kuyakwazi ukuthiwa xa kuthethwa ngazo kuthiwa El, ngoba zibhilonga kwelo cala lo-El. Okay. Yiyo laa nto uNebukadnezari xa wayebona indoda yesine emlilweni wathi lo ngunyana woothixo basezulwini. Wayesebenzisa eli gama lithi El. Okay. Wathi lo ngunyana wo-El. Lo ndimbonayo lo Nkosi yami, ngu-El. asingomntu nje. Ya ayonto nje le nto ngu-El. Sisidalwa No, esahlukileyo moya ingcwele. esingadalwanga, Nkosi yezulu. luhlobo lwahlukileyo lwento yasezulwini. Hallelujah. El uthetha loo nto, uThixo El. Amen. Egama lithi El. Then ke ngoku nalo ngiyamkhumbula uYesu esithi esemnqamlezweni esithi Eloi, Eloi lama sabathani, wayebiza ifemeli yakhe. Nkosi yami, my Jesus. Wayesuka kule yalapha, thina siyile yalapha kuthiwa singabantu. So wayesuka apha kule femeli yasenyame ebiza leya. Nkosi yami.
imveli yethu Nkosi sonke. yam, my Jesus. Hello. Ngela xesha uNtsikane wayesithi kukho uThixo Hey. ohlala ezulwini. Wayesithi ngesiHebhere Eloi. Nkosi yam. Wayesithi El uNtsikane. Wayethetha ngolu hlobo loThixo Nkosi engcwele. ongadalwanga, ongaxhomekekanga, ongalawulwa lixesha. El. Yiyo loo nto xa usithi El, izulu liyakwazi uvakalela. Nkosi yam, my God. Hallelujah. Nkosi yam. Ya xa usithi El, iyavakalelwa ifemeli Oh yasezulwini. my Jesus. Uya-understandwa xa usithi El. Yilanguage eyaziwayo. Ngoba Hallelujah. uchaza oThixo okanye uThixo kubuthathu bakhe Hallelujah. nasekongameni kwakhe emazantsi. Hallelujah. Hallelujah. Amanye ndiva nabazi. Hallelujah. Hallelujah. My God. Yiyo loo nto kuphinde kuthiwe ungu-Elohim. Ungu-Elohim. Ithetha ukuthi unguThixo. Elohim. Glory to Jesus. UnguThixo. Hallelujah. Amen. Yiyo loo nto phaa kwiGenesis chapter 1 verse 1 xa kuthiwa in the beginning God, kusetyenziswa eli gama. Andithi ngoku phaya akuthiwa in the beginning Yahweh. Nangeli xesha azawudala umntu akathi kaloku sithe yi-personal name uYahweh, andithi? But ngoku xa ku-adreswa ifemeli yasemazulwini kuthiwa El. Hallelujah. Xa kuthiwa in the beginning God, kuthiwa in the beginning Elohim. Ngamanye amazwi, ekuqalekeni ifemeli yasezulwini yayikho. Nkosi yam. My Jesus. InoThixo inguThixo. Zonke izinto zabakho. Yiyo laa nto eli gama likwafitha kakuhle uchaza uYesu. UYohane, incwadi isibhalwe nguYohane Yes. zevangeli, uthi ekuqalekeni wayekhona. Usebenzise eli gama lithi El. Ya, wayekhona ulizwi. EnoThixo enguThixo. Uchaza xa kulandwa ithi EnoThixo uthetha ngalaa femeli ngoku. Naye xesha kuzawudalwa wena kwathiwa masenze. Utsho kubani? Utsho u-El esitsho ku-El kwifemeli yasezulwini. My God. Utsho u-El ethetha ku-El. Nkosi yam. Utsho ubuThixo. U-El bubuThixo Amen. basemazulwini. Nkosi. El. Yifemeli yezulu. Ndininika izinto ezinamandla zentsindiso nenkolo yobuKrestu. Anizukuzifumana naphina nanjani na. Ngoba azityhilekanga nakubani. Nkosi engcwele. Xa nisiva the theologians bana besebenzisa ezi terms zezethu. Zezethu. Hallelujah. Amen. So u-El sithethile sathi le category yobuThixo basezulwini. Liyasetyenziswa kwakhona eli gama lithi Elohim uchaza uThixo. Sesichazile uba phaya kwiGenesis xa kuthiwa wayekhona uThixo. Ekuqalekeni wayekhona uThixo kuthethwa ngu-El. Ngoba ekudaleni uThixo ebedala ebubuthixo. Amen. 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 Ngoba lo ubuthixo buziqu Thathu. andithi na. Amen. So ngu-El. Hallelujah. Kuthiwa ke kuphinde kuthiwe xa echazwa kuthiwa ngu-El Elyon. NgesiHebhere ithetha ukuthi uThixo ophakamileyo, the most high God. Amen. El ubuthixo, Elyon umphakamo. Amen. Amen. Ukongama. nguThixo owongamileyo, nguThixo ophakamileyo. Hallelujah. Xa usithi uphakeme uthi Elyon, Elyon.
Haleluya. And uchaza uThixo lo wasezulwini xa usitsho. Uphinde kuthiwe ungu-El Shaddai. Inkosi. Haleluya. UnguThixo owanele konke. Oh, He is Nkosi all yami. sufficient. Hallelujah. UThixo owanele konke. Akashoti. Akashoti. Xa ekhona kubikho nto Oh, ushotayo. mayengcwele. Uyandiva? Nkosi yami. Ya, lo uThixo ungu-El Shaddai. He is all sufficient God. NguThixo owaneleyo. Amen. I wish niyandiva nihamba nam kakuhle. Personal name Yahweh. Title Adonai. Then Yahweh ufakelelwe kuYahweh ngokwesidingo aye wazibonakalisa kuso nemeko. Kuthiwe Yahweh Shalom. Jehovah Shammah. Jehovah Sabaoth. Niyayiva laa ndawo. Amen. But xa kufikwa ke ngoku-El kuthethwa ngobuthixo bakhe. Ayiyo title, ayilo gama, but bubuthixo. Niyayiva bazalwane? Amen. Ikhathagori yohlobo luluhlu lwakhe. Yena ukuluhlu lo-El. Hallelujah. Akakho kuluhlu loluntu. And akakho kuluhlu lwezilwanyana. Amen. Akakho kuluhlu lwendalo. Ukuluhlu lo-El. Oh, Nkosi engcwele. Ukuluhlu lwasebuthixweni. Yes, my Xa Jesus. sisithi El, Yes, sithi Lord. ubuthixo. Yes, Lord. Ikhathagori kaThixo. Niyayiva bazalwane? Amen. Nihamba nam? Amen. So uyakwazi ukumlanda ngegama lakhe. Inkosi. Umlande ngetayitile yakhe Oh, uthi Nkosi yami. Adonai. Oh, Nkosi yami. Umlande ngobuthixo bakhe uthi El Elyon, El Shaddai, El Olam, El Gibo, ubuthixo bakhe. Amen. Uyakuva. Hallelujah. Nkosi yami. Siyabulela Thixo wethu. Ya kuthiwa xa uthi El Shaddai uthi uthixo owanele konke. All sufficient. El Olam ngesiHebheru ithetha ukuthi the everlasting God. uThixo ongunaphakade. Oh, Awuthi El Olam uthi wena ongapheliyo. Wena ongenangqaleko ongenangqibeko. hallelujah. uThixo waphakade, everlasting one. Everlasting God. Kaloku xa uThixo emkhulu akanawuchazwa ngendlela encinci. Kufuneka achazwe ngobukhulu bakhe. Nkosi yami. Mkhulu uThixo so much that we fail to understand him well namhlanje. Asikwazi, asinamagama awaneleyo ukumchaza. Kuthiwa iingelosi namhlanje zisamana ukumfunda uba ungubani. Azikamgqibi. Nkosi. Usamane eveze elinye icala. Nkosi yami. Aphinde aveze elinye icala. My Jesus. Haleluya. My God. Nathi kwiimeko zethu uyazityhila Yes, my God. uba ungubani. Yes, my Lord. El Olam, everlasting God. El Olam. Hallelujah. Amen. Kuthiwa eli gama lithi El Olam kulapho kuGenesis 21 verse 33 apho Abraham watyala umthi a-tamarisk tree in Bathsheba. Wayibiza loo ndawo ngokuba nguThixo ongunaphakade, everlasting God. Hallelujah. Ithetha ubuthixo bakhe obungenasiphelo. Kuphinde kuthiwe is El Gibo ngesiHebhere igama elithi mighty God okanye mighty warrior God. nguThixo oligorha emfazweni. El Gibo nguThixo oligorha emfazweni. He is strong and mighty. He is a hero. Hallelujah. Uyalwa Hallelujah. futhi alwe oyise. Hallelujah. Kuthiwa uIsaiah chapter 9 verse 6 ichaza apho ubungangamsha bukaYesu apho kuthiwa uyakwaziwa ngokuba he is the mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. Yes. Kuthethwa ngoYesu phaa engekatyhilwa kuIsaiah 9 verse 6 kusetyenziswa la magama athi ungu-El Gibo, unguThixo namandla. Hallelujah. Amen. Everlasting. Everlasting. El Roi ngesiHebhere ithetha ukuthi uThixo ondibonayo. Hallelujah. uThixo obona iimeko zonke. uThixo ongafihlakalwanga yinto. Ekungekho nto ifihlakeleyo kuye El Roi. Kuthiwa umntu oweza nelo gama
sesasicaka sikaSara umka Abraham esasigxothwe nomntana ongu-Ishmayeli saya entlango sisithi umntana uzawufa aphelile amanzi Nkosi suka yam. sambekela kude umntana sithi makafe ndingamboni xa esifa wathi sambeke phaa yavela ingelosi kaThixo yathi Sara hayi mthatha umntana simlahla sisi mthatha khona amanzi ngothuku uHagari wathi awu kanti uThixo nam uyandibona laa ngoma niyicula nithi kanti uYesu uyandibona nithi ngesiHebhere El-Roi Nkosi yam. Thixo ondibonayo Hallelujah. Thixo obona nehlazo lakho Nkosi. wawuthuka laa mama engazi uba kanti uThixo naye umjongile Nkosi yam. yena ujongiwe Hallelujah. nakuloo kona Hallelujah. iso lakhe liyabona Thank you, Jesus. El-Roi Yes, my God. uThixo ondibonayo Amen. uThixo ondibonelayo Siyabonga moyo oyingcwele. kwenye indawo kwakhona maninzi ke bazalwane but ndizawashwankathela nje kwenye indawo kwakhona kukho apho achazwa as Baal Perazim meaning Lord of breakthrough. Hallelujah. Amen. uThixo wogqobhozelo lwam kuthiwa yayindawo yintili yase-Efrayim west of Jerusalem eyayiphetha isaziwa njengoba ikwa yiMount Perazim kwincwadi kaIsaiah 28 verse 21. Le ndawo ibonakalisa ukungenelela kaThixo ngoncedo apho uDavide waphethe ezoyisa iintshaba zakhe wafumana uloyiso wazongamela intshaba uDavide ngokunga he's a flood itsho iBhayibhile ngokunga usisikhukhula wazikhukhulisa intshaba uYehova esebenzisa isandla sikaDavide uDavide ngaloo mini waxa equbuda kuye wathi Baal Perazim. Hallelujah. Thixo wogqobhozelo Oh lwam. my Jesus. The Lord of my breakthrough. Amen. Amen. Zonke ke izindlela uThixo azityhila ngazo bazalwane zibonakalise into yokokuba unguThixo weemeko zonke. Thina sisuka singazi uba masithini kwimeko nemeko esidilana nayo singazazi uba masiresponde njani. Sesithethile sathi uqaphela ukuthetha kwakho xa usemekweni but ke ngoku ungazi uba what should I do, how should I act xa ndisehlelwa xa ndikwimeko yefiva ndinefiva, how do I react? Idibana phi ifiva noThixo? Idibana phi imeko yendlala nentlupheko noThixo? Omnye ade ayamkela imeko ade acinga into yoba hayi sisabelo sam esi esivela kuThixo abe uThixo ngamabelanga qha akayazi uba makareakthe njani kule meko and akayazi uba le meko abenakho ukuyoyisa agqithe kuyo ngoncedo lukaThixo ngoba uThixo usilingene kwiimeko zonke ulingene neemeko zonke zethu uthi ngenxa yokuxakwa yimeko uphetha uyamkela ngoku ndikunika amagama awahlukeneyo uThixo aphethe esaziwa ngawo ngenxa yokuba engenelele kwiimeko ezahlukeneyo so that kwimeko nemeko umazi uba ungubani okanye ukhangele into yoba ufuna ukuthini ke ngale ufuna ukuzityhila njani ngale. Hallelujah. How should I respond kule meko? Ameni. Ndingaresponda njani kule meko ukwenzela into yobana uThixo atsho azibonakalise uhlobo esikhule ngalo kubudlelwane bethu noThixo bubonakaliswa indlela esireacta ngayo xa kukubi. UbuKrestu abubonakali xa si-blessed. Bubonakala kakuhle ubuKrestu ngoba i-blessing thina siyitolika ngoba zizinto onazo kanti i-blessing ukwenzelwa nguThixo nokubonelelwa nguThixo kwiimeko zobomi zonke but thina si-blessed xa sibona sineemoto nezindlu neempahla neemali. Hallelujah. Yiyo loo nto asikwazi uthi uThixo uyabonakaliswa zizinto zasemhlabeni. uThixo simbona kakuhle xa kungekuhle. Iresponse yakho kwimeko ebuhlungu yiyo esibonisa into yobana ukhule kanjani kubudlelwane bakho noThixo. Hallelujah. Ikholwa ngenene silibona mhla kungekuhle siyazi uba lo umama uyakholwa. Sibona uloyiso lwakhe kwizinto ebebengenawo koyisa kuzo abanye abantu. Hallelujah. Yeah.
sibona uba ukhulile. Umazi njani uThixo wakho? Sikubona mhla kungemnandi. Amen. Sibona uba ye uyamazi uThixo lo mama. Yeyi bekungekho mntu unothetha ngolu hlobo athetha ngalo lo mntu. Nkosi. Uba ngaba uThixo bengekho kuye. Uba ngabe bengazani noThixo. Hallelujah. Amen. There was a time bazalwane apho uPetros umakhe ixesha apho uPetros wathi kwi-skill nakwi-craft awayenayo, kwi-skill sokubambisa intlanzi awayesele namava eminyaka esenza, wasike kwakho le mini awayengazange abambise neyi-1 intlanzi. Kungekho nto irongo ayenzileyo. Enze zonke izinto ezidingekayo for uba angabambisa. Okokuqala kuthiwa intlanzi azibanjiswa emini. Hallelujah. Amen. Awunozibambisa kakuhle intlanzi emini. Amen. Ngoba isithunzi sento nento ehambahambayo phezu kwamanzi, intlanzi ziyasibona pha emanzini zibaleke. So amathuba amahle okubambisa intlanzi ngamathuba asebusuku. Emini uyayibambisa intlanzi ngebhaqo. Hallelujah. Amen. Nokuya nomgama ophose kuwo umnatha wakho naloo nto ubambisa ngayo. But amathuba amanintsi okuba ungabambisa ngawasebusuku. Yes. And umntu onamava ekulobeni uyayazi loo nto. uPetros nabahlobo bakhe ngale mini yodwa kuthiwa babelobe ubusuku bonke bangabambisi neyi-1. Hey, Nkosi yam. And akho mpazamo ababeyenzile eyayibangela uba bangabambisi. Babenze konke okusemandleni nakulwazi lwabo uba bangabambisa, kodwa kwakho le mini bangazange babambise ngayo. Suka bathi xa besiyela unxwemeni bencama sekusile badibana noYesu. Nkosi yam. Wathi uYesu kubo nasemekweni yabo, ngenani enzulwini. Ngenelani enzulwini. Niwuphose umnatha ngasekunene. Hallelujah. Amen. Esitsho uYesu, yena Yesu engazange abonwa eloba, esaziwa njengomchweli rather than umlobi. Amen. Amen. Esitsho uYesu emini ngexesha ekungenawubambiseka ntlanzi ngalo, Nkosi yam. wasukwathi ngenelani enzulwini. Kwezinye iimeko asinazo iimpendulo zoba why ufeyila, why ungaphumelelanga, why ungakhuselekanga, why wehlelwe zinto ezikwehlele. Asinazo iimpendulo. Ezinye iimeko uzawuhamba emhlabeni ungenampendulo ngazo. Hallelujah. Amen. NoPetros wayenze konke ngokweskill sakhe, but zange abambise intlanzi. But wathi xa edibana noYesu wathi uYesu, ngena enzulwini uphose umnatha ngasekunene. Amen. Amen. Kuyawuthi kuze kubekho umahluko uthethe uThixo Oh yes, Lord. and kuthotyelwe uThixo, kumanyelwe uThixo. Xa sesingazange sizifumane zonke impendulo kwiimeko ezithile zobomi bethu, kwii-failures ezisehleleyo, ezinye into ezisehleleyo sizideserve, yazi. Ezinye into esigqithe kuzo azisifanelanga. Nkosi. Sehlelwa zizinto ezimbi sibe thina besizama okuhle. Kodwa akasinazi impendulo uba why sisehlela, kodwa eyona nto esimasiyibambe ukuthetha kaThixo. Amen. Ngenelani ezulwini, phose umnatha ngasekunene. Wabamba nje elo lizwi, wangakhathali uba lo mntu uthetha nam zange ndimbone ebambisa neyi-1. And mna ndiyakwazi ukubambisa, ndiyakwazi uloba, mhlawumbi ndinazo nezetifikeyiti neendondo endizinikiweyo concerning ukuloba. Lo yena uthetha nam andizange ndimbone kwinto edibene noloba. Wasike wahlonipha ukuthetha kukaThixo. Oh yes. Hallelujah. Ebona uYesu enyameni, weva ukuthetha kaThixo, wahlonipha ukuthetha kaThixo, wenza. Wabambisa inkitha yentlanzi. Wonke umuntu ophila emhlabeni uyayidinga imiracle.
and imiracle izawuza if siyamthobela uThixo, Amen. siyamva uThixo, Oh, yes. simthobele uThixo. Kwimeko nemeko, how do you respond? How should you respond? Qiniseka uyamva uThixo, qiniseka uyamthobela uThixo, then uThixo azibonakalise emekweni. Hallelujah. Unakho uThixo ukuzibonakalisa emekweni, sesimchazile namagama aziwa ngawo. Haleluya. So mhloniphe uThixo kwimeko nemeko, ukuva ukuthetha kwakhe futhi ukulungela ukumva. Hallelujah. Uthi uzibuze uba Thixo uthi mandithini kule, Nkosi. ufuna undifundisa ntoni ngale. Endaweni yokumsola yakuye ngamandla. Yeah. Unakho ukuhlala kwezinye imeko ufuna uba mawukungenelele enzulwini. Kukho into yahlula amaKrestu into yoba kukho abasenzulwini nabasenxwemeni. Ungabambisi nje uselunxwemeni, ungabambisi nje ume elunxwemeni, Nkosi yam. awukangeneleli kwi-relationship. Kukho abantu abaxa ungenelelwa kwi-relationship yabantu noThixo kubekho abafuna ukungangeni inzulu. Athi andifuna uyadipha, ndirayithi mna apha elunxwemeni, andifuna unikela ngolu hlobo kuthiwa masinikele ngalo, ndirayithi mna ngolu hlobo ndenza ngalo, ndirayithi ngolu hlobo ndimphilela ngalo, indilingena, andifuna uyibaxa, ndanga ndingangula uyibaxa. Nkosi yam. Ngenelela enzulwini. Ezinye izinto zakwenzeka xa ungenelela dipha. Ungekangeni dipha, ezinye izinto zawusileyo. In your relationship with God, in your relationship with Christ. Do I still have time? Do I still have time? Ningoyiki, do I still have time? Okay. Sendiyagqibezela kodwa. Hallelujah. Elibali likaPetros likuluka 5 verse 4 to 6. Apho uYesu likuluka 5 from verse 4. Qhubeke naye. Enye imini uPawulos noSilas babebethiwe bazalwane. Futhi bebethiwe ncakasana. Nkosi. Bebethwe beshumayela. Bebethwe bephilisile Nkosi yam. ngegama likaYesu. Babanjwe, babethwa, futhi babethwa kahle. Babethwa kahle. Bangayekwa, bavalelwa entolongweni kwelo liphakathi, babotshwa izandla neenyawo, Nkosi. zadityaniswa nesibonda sentolongo. Kodwa kuthiwe ngaloo mini bavuka endaweni yokukhalaza nokusola. Kuloo meko injalo bavuka enzulwini yobusuku ngexesha ekungavukeki lulanga. Ngakumbi xa ubethiwe, ngakumbi xa ubotshelelwe, Nkosi. ngakumbi xa usentolongweni. Kodwa bavuka in the midnight hour. Ezinye izinto zifuna ube ngumntu ovuka ngamaxesha angaqhelekanga. Yeah, my God. Ezinye izinto zifuna ube ngumntu owenza into engaqhelekanga kwimeko ebuhlungu, kwimeko ebengalindelekanga uba ungenza ngolo hlobo, ureacted differently Yes, my kwimeko. Jesus. Bavuka bathandaza, kuthiwa badumisa uThixo besiviwa ngamabanjwa onke entolongweni. I wonder abantu ababamamele babesithi kwenzeka ntoni ezingqondweni Nkosi zabo, yam. kodwa babenqula uYahweh, Oh, yes. babenqula uAdonai, Hallelujah. babenqula uEl Elyon, Hallelujah. babenqula uThixo namandla. Hallelujah. Wavakalela uThixo Oh, ngenxa nto babenze Nkosi. into engaqhelekanga. How do you respond wena kwimeko engaqhelekanga, kwimeko ebuhlungu? Nkosi yam. Ureacta njani wena? Uyamsola? Uyazisola? Uyamgxeka, umenyelise, ukhalaze? Oh, Moya Oyingcwele. Uthini ukuthetha, uthini ukwenza kwimeko edifferent, kwimeko engamkelekiyo? Haleluya. Yayingamkelekanga imeko yabo, kodwa bamnqula uThixo enzulwini yobusuku. Kanti ngaloo mini uzababonisa into yoba unguThixo okwazi ushukumisa iziseko zentolongo. Wazishukumisa iziseko, yavula ingelosi, baphuma elubala. Akhululeka amakhamandela abo, akhululeka amatyathanga ababebotshwe ngawo. Nawe kudingeka into yoba ureacte ngohlobo olwamkelekileyo kuThixo kwimeko engamkelekanga. Kwimeko engenakwamkeleka, reacta wena ngohlobo olwamkeleke kuThixo. Respond ngohlobo olwamkeleke kuThixo kwimeko engamkelekanga. Nkosi. Siyabulela. Sendiyavala quickly. Sendiyavala. We are about to pray. uPawulos wakhe wanoviko enyameni, uthi ndathandaza ndabiza uThixo kathathu. Ezinye into zawufuna uthandaze nakathathu, nangaphezu kwesithathu. And uthi sewuthandazile kathathu, ask uThixo angakuphilisi, Nkosi yam. akunike nje ilizwi lokuthetha kwakhe
athi ubabalo lwam lukwanele, Nkosi yam. ubabalo lwam lukwanele. Yanela xa ikunike ilizwi, ungafuni izinto zihambe ngohlobo wena olindele ngalo, but umthembe sowuthandazile kathathu. Hallelujah. James chapter 5 verse number 14 uthi, is anyone among you sick? Ingakukhona ogulayo phakathi kwenu? Yeah. Let him call the elders of the church and let them pray over him. Mabamthandazela abadala bebandla bamthambise ngeoli egameni lenkosi. And umthandazo wokholo uya kumhlangula ophilayo ogulayo. uThixo amphakamise axolele izono azenzileyo. Uyawuxolelwa ngezono azenzileyo. Iphinde chazani ke ngoko izono zenu omnye komnye nithandazelane. Confess your sin one to another and pray for each other. Yithi ke xa ugula uthandazelwe. Amen. Your response to sickness thandazelwa. Amen. Amen. Your response to discouragement, James 5 verse 13. Is anyone amongst you suffering? Let him pray. Amen. Ingaba uyasafarisha ubuhlungu, ulwa nemeko, ubuhlungu ngaphakathi, thandaza. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. Ingaba ukhona novuyileyo makahlabelele indumiso. Makathi obandezelekileyo athandaze. Pray xa ubandezelekile. Hallelujah. Pray xa ubuhlungu emphefumulweni. Hallelujah. Xa uvuyile hlabelela okanye ukhalise umhlabelelo. Respond differently kwimeko engamkelekanga. Hallelujah. Abafundi bakaYesu sababona into ingenye abanokuyifunda kuYesu, noba imimangaliso noba kuvuswa komuntu ekufeni, kodwa babona ukuthandaza kuye yona into ibalulekileyo. Amen. Lapho ukuthi bazalwane xa usehlelwa yimeko, mthemba uThixo, uthandaze unokholo. Oh, yes. Umthandazo sisitshixo sokungenelela kukaThixo emekweni. Amen. uThixo enguThixo enamandla ngolu hlobo simchaze ngalo, akasuka ngenelele. Bonke abantu abake bancedwa nguThixo kwiTestamente endala nakwiTestamente entsha yaba ngabantu abakwazileyo ukuthi bawo ndenzele incebo. Yes, Yaba ngabantu abakwazileyo ukuphakamisa amazwi bathi Thixo ndiyakudinga nakwesi simo. Nathi siyawuthi siphume kwimeko nemeko sibe ngabantu bomthandazo. Amen. Umthandazo wenza umahluko. Thandaza kuThixo omaziyo ungubani. Hallelujah. Oyaziyo uba angenza ntoni. Nkosi. Kuhle ukumazi kwimeko ngemeko, umazi uba lo Thixo kule imeko uyaspecialize. Yabona kule uyaspecialize kwimeko ezisoyisayo thina singabantu, kwimeko ezisixakileyo nezisibhidayo. UnguThixo namandla, uluncedo lwakaloku kwimeko nganye. Makesimeni ngenyawo ke sesiyathandazeleni.